Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ақыҭа аԥсҭазаара аиӷьтәразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп Гәдоуҭа араион аҟны. Уи ибарҭоуп Арсаул ақыҭа иаҭаауа. Аҳҭнықалақь ашықәс ҿыц иазыԥшуп, ахәыҷқәа зыршанхо аԥсаӡи алакәқәа рфырхацәеи аныҳәа рҽазыҟарҵоит. Сербиа ахада Милорад Додик иҟаиҵаз ааԥхьарала ареспублика иаҭааит адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа. Милорад Додики Виачеслав Чрыгбеи реиԥылара аан Аԥсны ахаҭарнак Аԥсны анапхгареи ажәлари рыхьӡала Сербиа аиҳабыреи ауаажәлари ирзеиӷьеишьеит аҭынчра. Аибадырратә ҟазшьа змоу раԥхьатәи аиԥылара иалнаршоит ҳаԥхьаҟа Сербиеи Аԥсни аимадара рыбжьаҵара, ажәларқәа реизааигәатәра, иҳәеит аиԥылараҿы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр. Ареспублика Сербиа ахада Милорад Додик иазгәеиҭеит аҩтәылак рлахьынҵа шеиԥшу, ҳаамҭазы Аԥсны ихьыԥшым, зхы иақәиҭу, жәларбжьаратәи азхаҵара аиура иазықәԥо ҳәынҭқаррак аҳасабала дшахәаԥшуа. Виачеслав Чрыгба официалла Аԥсныҟа дааиԥхьеит Сербиа Республика ахада Милорад Додик. Уи иоуз ааԥхьара ҳаҭырла идикылеит. Имҩаԥысит иара убас Сербиатәи ареспублика аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи Аԥснытәи аделегациеи реиԥыларақәа. Сербиантә Аԥснытәи аделегациа Женеваҟа амҩа иқәлеит. Уаҵәы Женева имҩаԥысраны иҟоуп жәларбжьаратәи аишцәажәарақәа. Ашәахтә иацҵоу ахәԥсазы Аԥсны азакәан инақәыршәаны, 2016 шықәса ианвар 1 инаркны Аԥсныҟа иаарго атауарқәа шәҟәыла реиқәыршәара аан аҳазалхратә усбарҭақәа ирхырхлоит ашәахтә иацҵоу ахәԥса. Уи иартәоит 10 процентк. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы адәныҟа аекономикатә усура иалахәу идеилнаркаауеит аҳазалхратә шәытәқәа зегьы рахырԥара азин рыҭаразы ҳазну ашықәс декабр 25-нӡа Аԥсны аҳазалхратә еилак ашҟа идәықәырҵар шакәу абанкқәа ргарантиатә шәҟәқәеи аԥҵаратә документқәа рыхҩылаақәеи. Иахәҭоу ашәҟәқәа аннагамха, 2016 шықәса ианвар 1 инаркны аҳазалхратә шәахтәқәа рахырԥараз азин роуӡом. Аҳазалхратә еилакы уажәы аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, абыржәы аиҿкаара ҳаҿуп, иахәҭоу абри ирыдыркылаз азакәан амҩаԥгаразы аҩнуҵҟатәи нормативтә документқәа абыржәы аҟаҵара ҳаҿуп. Ашықәс аанӡа зегьы ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны, еиқәыршәаны, амза 1 инаркны аусура ҳалагаратәы. Макьана акызаҵәык иаадыруа абри асоциал ҟазшьа змоу атауарқәа, иаҳҳәап, чашылоума, шьақарума, ауаҩ раԥхьаӡа абыржәы ииҭахҵәҟьоу ауаҩы, урҭ абри ашәахтә ршәаӡом. Акциз товарқәа, иаҳҳәап, аҭаҭын аалыҵ, арыжәтә-џьбарақәагьы, урҭ, ҳәарада, абри ишьақәдыргылаз 10 процентк ршәараны иҟоуп атоварқәа анаарго. Ахәшәқәа, иахьынӡаҳдыруа, урҭгьы ари азакәан аҿы ишарбо ала, ставка 0 ҳәа иҟоуп, акымзарак ршәаӡом. Отсрочка уи уаанӡагьы ҳхы иаҳархәон, ҿыц иаԥшьыргаз ашәахтә аҿгьы, абри атовар рацәаны иаазго, еизакны инарго, хәымш иреиҳамкәа абас аҿҳәара ҭаны, отсрочка раҳҭоит, анаҩсан иршәаратәы. Ииасуа ашықәс азы ақыҭауаа рыбзазара аиӷьтәразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп Гәдоуҭа араион аҟны. Иҟоу аиҭакрақәа уаҩы иблаҿы иааиртә иҟоуп Арсаул ақыҭангьы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Есымчыбжьа ақыҭа ахадара ахыбраҟны имҩаԥысуеит актив реизара. Лассы-лассы уи рхы аладырхәуеит араион анапхгара ахаҭарнакцәагьы. Уи аҽны арахь дымҩахыҵит араион ахада ихаҭыԥуаҩ Даур Ӡиӡариа. Аамҭа кьаҿк ала имҩаԥгаз аилацәажәара ашьҭахь ҳара ҳаҟан ақыҭа еиуеиԥшым аҳаблақәа рҟны. Асовет аамҭазы зекономика даара иҭбааз қыҭан Арсаул. Ацитрус шәырқәеи аҭаҭыни рацәаны иаадрыхуан. Убри алагьы ақыҭауаа хлашәала бзиа роуан. Иахьатәи аамҭазы ахыԥҭыӡ ҭыԥқәа рҟны ацитрус маҷымкәа иҟоуп. Нас ақыҭа аԥшаҳәа иахьаԥну аҟнытә есԥхынра араҟа аԥсшьаҩцәа рыдыркылоит. Сынтәа иҟаҵоу рацәоуп фымцалеи ӡыржәтәлеи, иара убас амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәреи рзы. Уажәы Жәба ацҳа еимнадоит шәҭӡак инареиҳаны Цәкәара ҳабланы инхои ақыҭа агәи. Араион абиуџьет ахархәарала уи аремонт бзиа азыҟаҵоит. Абри ижәбо ацҳа ҭшәан зынӡа, ҩбаҟа машьынагьы абри лахәҭахь иҭаҳахьеит. Ишыжәбо еиԥш, Аллаҳ лԥхароуаат ҳраион, аҳәара аныҟаҳҵа, абас иҳахьыз абас ауп ҳанаҳҳәа, иҳалшо жәбап рҳәеит, иҳалшоз жәбоит абжьы. Иҷаԥшьаӡа иҟалеит ацҳа, ари аҩыза ацҳа афедеральная трасса аҿеиԥшҵәҟьоуп ишыҟоу, ари наунагӡа инхаргьы ҟалап, игылоу аҿар рзыҳәа. Абри Жәба амҩагьы ҿыц еиҭашьақәыргылоуп. Араҟа иқәырԥсаз абӷанҷгьы акьырахьала аҟнытә акаҭран еиԥш еилалоит. Убри иабзоураны зымчхара маҷу амашьынақәагьы џьабаа дук мбаӡакәа иныҟәоит. Ара иашахаҭаны хәыҷык аџьабаа ҳбон, иара иаҳзааиуазгьы шәымҩа зеиԥшреи ҳәа ҳазҵаауан Анцәа имчала, иахьа ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟоуп, ҳазҭаху зегьы ааиуеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ақыҭа ихагылоу, араион ихагылоу ацхыраара иҟарҵаз азы. Фышәҭӡа иназынаԥшуа ауааԥсыра ахьынхо Арсаул ақыҭан иҟоуп ҩы-школк. Аԥсуа школ ааигәа ҿыц иҟаҵоуп, ҳаамҭазтәи астандартқәагьы ирықәшәоит. Егьи аҩбатәи аерман школ ргылоижьҭеи 40 шықәса ишреиҳаугьы, иагу иабзоу ҟаҵоуп, ауадақәа ԥхоуп, уи аиҳабы Алик Сефериан иажәақәа рыла, араиони ақыҭеи рҟнытә есымша ацхыраара рымоуп. Две школы, это в одном селе, это трудно, но мы не ощущаем, что там в одном школе уделяется много внимания, второй не так, нет. Мы всегда замечаем и со стороны администрации села, и со администрации района помощь, ощущаем эту помощь, и всегда к нам относятся доброжелательно. Шықәсыкгьы цқьа иҵуам ақыҭа хадас аус иуеижьҭеи Анзор Сақаниа. Уигьы иажәақәа рыла есымша ацхыраара рзыҟарҵоит араион анапхгара. Проблемақәа қыҭацыԥхьаӡа иҟоу ҳарҭгьы иҳамоуп абра апроблемақәа, амҩа аганахьалоума, аӡы аганахьалоума, алашара аганахьалоума. Ну, сынтәа хар ҳамамкәа убри аганахьала аус ҳуит, даара иӷәӷәаны араион ахадара ацхыраара ҳаҭаны, амҩақәа аремонтқәа ҟаҳҵеит, абра атрансформаторқәа проблемақәа ҳаманы алашара убри аганахьалагьы ахаҵгылара ҳауит, ацхыраара ҳауит, абра ахәбатәи абригада аҟны атрансформатор ҿыц ҳаздыргылеит. Убри адагьы нас ацҳақәа ҟаҳҵеит, егьит, иҳаԥхьаҟагьы апланқәа даара иӷәӷәаны иҳамоуп. Сынтәа иаҳзыҟамҵаз ҳаԥхьаҟа нас абарҭ амҩақәа роума, даҽакы нас убарҭ ҳаԥхьаҟа аус ҳаԥхьаҟа иадаланы иаҳзыҟамҵаз убри ҳаԥхьаҟа инаҳхьӡоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп ҳара. Агәрагара ыҟоуп иааиуа ашықәсазгьы Арсаул ақыҭауаа рыбзазара еиӷьтәразы аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥгахо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Декабр 7, 1998 шықәсазы Гал араион аҿы имаҵуратә уалԥшьа анагӡараан ақырҭуа партизанцәа ҭадырхеит амилициа Галтәи араион ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Кәычбериа. Аибашьҩы данҭаха ашьҭахь ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Руслан Кәычбериа диит, дааӡеит Очамчыра араион Рек ақыҭа. Аҭаацәараҿы иаб иԥа заҵәыз Руслан илааӡан аԥсуара, аламыс, аԥсадгьыл ахь абзиабара. Аҭыԥантәи ашкол даналга ашьҭахь иҵара иациҵеит Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵараиурҭаҿы. Анаҩс Асовет Еидгыла арбџьармчқәа рҿы арра амаҵзура дахысит. Уаантәи даныгьежь аусура далагеит амилициа Очамчыратәи араионтә ҟәшаҿы. Аусураҿы иара пату иқәын, иааирԥшуан ауеишәа, азанааҭ адырра ҳаракы. Усҟантәи аамҭазы Руслан аус ицызуаз иҩызцәа ирцәыуадаҩуп иара ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Руслан убыс дыҟан, ауаҩы изы иԥсы ҭихуан, деилҟьан. Агәаӷь зҭаз уаҩы изырҳәоз ахаҵан, ус ахьиуа дадагьы аԥсуара бзиа ибон, аԥсуара дадгылон, аԥсуара шьа каиҭәон. Абри хәыҷык ицоз агәамҽамрақәа есымша игәиҵхон, абри бзиа ибаӡомызт, абарҭ рыбызшәагьы иаҳауан иара, ԥшь-бызшәак рҟынӡагьы иаҳауан, сара ҩба ракәын исаҳауаз, аха абри есымша иҳәон, абарҭ агәра умган, абарҭ мышкымзар мышкы ҳус дырцәгьахоит, рцәажәашьақәа сгәаԥхом, иҳәон, иара арахь иаҳа дырзааигәан драцәажәон. Ус, ус ишнеиуаз аибашьра иалагеит, аибашьра ианалага ҳаҩнагеит. Аибашьра иалаган ҳанаҩнагоз, сара саман ицеит Мықә абаталион ахь, иара арахь даанагеит иқыҭа гәакьахь. Аха ҳаибабалон, часто Тҟәарчал амацәаз иахьҭакыз, ауаа ахьгәаҟуаз, ажәлар ахьықәыз, нас иршьуаз дыҟан, иааргоз дыҟан, абри аҵыхәала ҳаибабон, ҳаизааигәан. абас ҳаҟан. Руслан Кучбериа еснагь далагылан амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. 1989 шықәсазы Алӡга ацҳаҿы иҟаз аидыслара далахәын. Дреиуоуп усҟан амилициа ахыбра аҟынтәи абџьар дәылганы аԥсуаа ирзызшаз. Руслан ибзианы еиликаауан ас еиԥш ахымҩаԥгашьазы ашьауӷатә ус дшақәдыршәоз, аха иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара еиҳаз мчы ыҟамызт. Руслан Кучбериа далахәын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Мрагыларатәи афронт аҿы еиуеиԥшым агәыԥқәа дрыланы ихы рылаирхәхьан ажәыларақәа маҷымкәа. Аибашьра деибганы далҵит. Аибашьра ашьҭахьгьы, ишырҳәо еиԥш, Руслан абџьар шьҭаимҵеит. Деиҭахынҳәит раԥхьа аусура дахьалагаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь. Аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы дцеит аусура Галҟа. Амилициа араионтә ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Амилициа амаиор дҭахеит декабр 7, 1998 шықәсазы имаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан. Аҽны ажьымҭан ҳаизеит отдел аҿы. Вообще-то Руслан уахь дцарц акәӡамызт, уи уа асиа данӡамызт, уахь ацара азыҳәан ҽа шьоукы ракәын ианыз. Ажьымҭан, Анатоли, ара уҟами, са сыҟоуп, еи. Нас Валерик Агрбагьы уигьы уа ицыршьит уа. Ахысра анаалҵгьы уа дҭахеит. Ҳааизиган, нас иҳаиҳәеит, ара иану асиаҿы, иҳәеит, аводительгьы ҽаӡәы ихьӡ иҳәан, урҭ саӡом, иҳәеит, сара за рулём са сцоит, иҳәан. Ҽааибаҳҭан, афатәқәа ҳаман, алада ҳҿынаҳхеит, апозициақәа 15 позициа роума гылан ирацәаны, ишо, ишо, дасу рыхәҭақәа ныжьуа ҳцон. Алҵра рацәак ҳагымкәа апозициақәа ҳаарылҵын, арахь ҳанҿааҳха, ашьшьыҳәа ҳаауеит шьҭа ҭынч, ус, аҟынтәи аанда дахҟьан, амашьына даҿагылан, аӡәы ахысра далагеит. Да уи иҭирҟьаз сразу уи Руслан иаахеит. Руслан аруль иҽақәижьит, амашьына ахала ицоит. Сара сыхгьы ласырҟәит, арахь сыжәҩахырақәа ираахеит, аха абышлат исшәыз ауп изаахаз, сара сцәа егьаламхт. Аҭынч ԥсҭазаараҿы Руслан дуаҩы аамысҭашәан, иҭаацәа дрыхӡыӡаауан, ҷыдала дырзаҟан иаҳәшьцәа. Ҳаныхәыҷқәаз инаркны иаҳа аиҵбацәа ҳхы еидкыланы, иахьагьы уахагьы ҳаицын, ашкол ахь ҳаицын, ашкол ҳаналга Аҟәа аҵарахьы, уагьы ауадаҿы ҳаицыҟан. Уи дизааигәан сара иахьынӡаздыруаз, нас ҳаагылазар ҳаицымзи, ҳаныхәыҷқәазгьы ҳаицыхәмаруан. Шәҩык ҟаҳҵаргьы еицыҟаҳҵон. Дхааӡа, дгьамаӡа абас дыҟан, нас ашьҭахь ианизҳа аррақәа даналга, аҵарақәа данылга, аусура даналагагьы иҩызцәа ақәлацәа рҿы зегьы бзиа ибон, пату рықәиҵон, дрызгьаман, дырзыхаан. Аибашьраҿы иакәзаргьы уагьы еицын, ԥсык еицырхан, аӡәы акы илакьакьара убригьы дганы џьара хәышәтәрак цхыраак изиҭозар, дахьицхраашаз убри дашьҭан. Иҩызцәа ақәлацәа рзы иԥсы ҭихуан, убрахь иҭахоз рыцҳаишьон. Иахьа есыҽны аӡәаӡәа, ҩыџьа-ҩыџьа аҷкәынцәа ҭахоит, шәара ара шәыҟоуп, ижәбаӡом, зеиԥш аҷкәынцәа бзиақәа иҭахо, иҳәон, аибашьраҿ уанца аӡәы дырхәыроуп, аӡәы дҭахароуп, ҳашҭахо ҳзымдыруа ҳаҟоума, иҳәон иара, аха шәара иеизынхо, иҳәеит, уаҩҵас шәеибабала, шәрыцҳаибашьала, пату еиқәышәҵала, шәнапы еиқәшәырша, аҿар уаҩҵас ишәааӡар сҭахуп, ахәыҷқәа уаҩҵас ишәааӡар, ишԥоуҭаху иҳааӡарц ҳәа сизҵааит сара. Зегьы иаҳҭахуп анацәа, абацәа, ҳҿар, ҳхәыҷқәа изызҳауа ҵара дуқәа ҵаны, иманшәаланы ажәлар ирыхәо ҟаларц. Иара сизҵааит, уара ишԥоуҭаху? Ажәлар ирыхәо, ажәлар ирыларгыланы аҵарақәа дырҵаны, абас абааԥс ахь рхы кыдымкәа, абриоуп, иҳәеит, исҭаху. Ихы ҳахҭниҵазшәа убас исыԥхьаӡоит, убри иара иажәақәа сахьрызхәыцуа, ииҳәақәоз рыла. Зегьы ахәыҷқәагьы кәаԥӡа иҟоуп, иара иоуп иахьа иҳагу, дахьҳагу даара иаҳныԥшуп, иаҳныԥшуп. Руслан Кучбериа анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Река. Иара дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡын аҳра ахахьы иагоит, иааигәахоит аныҳәа хадагьы. Ашықәс ҿыц хәыҷгьы дугьы ззыԥшу, згәыӷрақәа здырҳәало. Аҳҭнықалақь аҿы аныҳәатә гәалаҟазаара макьана иҟам, ана-ара дәқьанқәак рхаҿра дырԥшӡахьеит, аха урҭ маҷуп. Аԥса хадагьы аҭыԥ ылнамхыц. Ҳҭыхратә гәыԥ рҽазыршәеит аныҳәатә мшқәа рзы аҳҭнықалақь аҿы еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа реилкаара. Урҭ шәхы рылашәырхәырц шәҭахызар, шәахәаԥш ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа хыԥхьаӡарала зегьы иреиҳауп. Шәаамҭа зегьы аныҳәатә киносахьақәа рыхәаԥшреи сасра ацара мацара ирықәшәмырӡырц, Аҟәа иҟало аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ртәы шәзеиҭаҳҳәап. Аҳҭнықалақь Ахадара акультура аҟәша аиҳабы Нала Ҳашыг лажәақәа рыла аинтерес зҵоу рацәахоит. Аԥсаӡ хада акәзар, сынтәа уи иқәыргылахоит ахақәиҭра ашҭаҿ. Ашкол хәыҷқәа амза 27 инаркны, 31 рынӡа график рымоуп ашкол хәыҷқәа, амузыкатә школқәа, абжьаратә школқәа рхаҭарнакцәа рхатәы программақәа рыла иқәгылоит. Нас анацәа рхәыҷқәа рыман иаар ирбаша маҷӡам, иҟалоит иара убас аинтерактивтә хәмаррақәа. Аҟәа ақалақь аҳаблақәа рҿы, ҳабла ҿыц, Аихамҩа ҳабла, Маиак, Синоп, иара убас иқәыргылахоит аԥсаӡқәа, уи еиҿыркаауеит аҿареи аспорти комитет. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ашықәс ҿыц ауха асааҭ 12 нахыс аԥсаӡ хадаҿы еиҿкаахоит ақәыргыламҭа. Амза 31 азы аҩны зегь ҽаанбзиала ҳанеибашәҳәалак, асааҭ 1 азы ҳашәзыԥшуп ихадоу аԥсаӡ аҿы, ҳаибабап, ҽаанбзиала ҳаибаҳҳәап. Ашықәс ҿыц азтәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп аурыс драматә театр аҿгьы. Декабр 15 инаркны иалагоит аныҳәатә ақәыргыламҭа адырбара. Иахьазы араҟа актиорцәа рыбжьы ҭарыҩуеит. Аспектакль ақәыргылаҩ Џьамбул Ҷардани иҳәоит, ахәыҷқәа аинтерес рызцәырнагарц еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа џьарак реидкылара шрылдыршаз. Еиҳараӡак ҳара иаҳхәыцуоуп, иара лакәҵас ицоит, жәаҳәарада, аха иара алакә, аперсонажцәа еиуеиԥшым алакәқәа рҟынтә иааҳгоит. Еиҳараӡак ахәыҷқәа ирдырқәо, асценаҟны ирбар бзиа ирбақәо, ну, ҳара ҳгәанала иаҳдырқәо убрахь иалаҳҵоит. Нас ҭоурыхк аҩныҵҟа еизаҳгоит. Еиҳараӡак ацәгьеи абзиеи реидыслара. Џьамбул Ҷардани алакә аҿы иҟало ахҭысқәа, аџьашьахәқәа ҳзеиҭаҳәара даламгеит, маӡаны иаанхар иаҳа еиӷьуп иҳәеит. Аха ақәыргыламҭаҿы иҟоу ахаҿсахьақәа, уи ахәыҷқәа зегь бзиа еицырбо афырхацәа, Олаф, Џьык Воробеи, Баз Лаитер уҳәа рыла еилкаауп ари аспектакль ахәыҷқәа агәалаҟазаара бзиа шырнаҭо. Абжьыҭаҩра адагьы атеатр аҩныҵҟа еиҿкаауп аҟазарҭа. Араҟа асахьаҭыхыҩцәа адекорациақәа аус рыдырулоит. Алик Аҳәба амультфильм аҟынтә ахәыҷқәа ибзианы ирдыруа асыркәымпыл Олаф ахаҿсахьа аҟаҵара даҿуп. Папье-машье ҳәа қьаадқәа рҭыҵуа саҿуп абри. Абас иҟарҵоит. Нас ари ианбалак, ианҩлак, шпаклиовкала иҟаҵаны егьин еиҳа иԥшӡахоит. Иалҵыр акәу аҵыхәтәаны? Абри ахаҿсахьа алҵуеит. Абри. Ахәаԥшцәа ашықәс ҿыцтәи алакә дырбаразы аҽазыҟаҵарақәа цоит Аԥсуа драматә театр аҿгьы. Абасала, аҳҭнықалақь аҿы ахәыҷқәа ирзыԥшуп аинтерес зҵоу ақәыргыламҭақәа. Уи аиҿкааҩцәа аныҳәатә гәалаҟазаара ирхамышҭуа аҟаҵара рҽазыршәоит. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы аспорт жәабжьқәа раамҭоуп. Ажәа иаҳҭап урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа, Адгәыр. Бзиара ббааит, Нала. Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа. Москва имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир аҟны Денис Царгәыши Русҭами амԥари арӡын амедалқәа рҽаԥсартәит. Аԥсшьара мшқәа рзы ихыркәшахеит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Шевеле Нусуев игәалашәара иазкыз аицлабра. 74 кьыла зкапануа рыбжьара иқәгылоз Денис Царгәыш раԥхьатәи аиԥылара аҟны 10:0 ҳәа ибзиаӡаны диааиуеит Вадим Багаев. Темиров Арсен, Алания. И на ковёр приглашаются Магомед Набиев, Карен Хачатурян. Афинал ахь анеиразы, рацәак аџьабаа мбакәа Денис аиааира агара илшоит. Ари жәларбжьаратәи атурнир аҟны актәи аҭыԥ аанкыларазы Денис Царгәыш афинал аҟны диқәшәеит Даӷьсҭан ахаҭарнак Магомед Хизреев. Араҟа 10:7 ҳәа аԥыжәара игоит Даӷьсҭантәи аиқәԥаҩ. Иазгәаҭатәуп Денис игәамбзиара ашьҭахь ихәҭоу аҩаӡара аҟынӡа азыҟаҵара шимам. Уи иахҟьаны ааигәа Баку ақалақь имҩаԥысуаз зыҩаӡара ҳараку аицлабра бжьаижьеит. Денис Царгәыш ихықәкы хада аолимпиатә хьтәы медал агараҟны ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Зыӡбахә ҳамоу аицлабраҟны 61 кьыла иреиҳам рыбжьара аԥсуа еиқәԥаҩы Русҭам Амԥар аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Иҳаҩсыз амчыбжь егьырҭ аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа Асҭанда Қәҭарԥҳа ланҵамҭаҿы ҳахәаԥшып. Аԥсны абиуарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба идикылеит Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы азыҟаҵаҩцәа. Уаҟа иазааҭгылеит ахәыҷқәа разыҟаҵара аиӷьтәразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Иара убас зҵаара хаданы иқәгылоуп макьана еизго ақәыԥштә команда аиҿкаара, уи азы аҿар бзиа ҳамоуп ҳәа азгәарҭеит. Баграт Хәытаба азыҟаҵаҩцәа рџьабаа азы иҭабуп ҳәа раиҳәеит, ирабжьеигеит аӡәыкны аусеицура аицхыраара. Аиԥылараҟны иазааҭгылан аҽазыҟаҵаратә залқәа шазымхо Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы, ҷыдала Гәылрыԥшь. Иазгәаҭатәуп зхы иақәиҭу ақәԥаразы аиҩызара ахраҿа захьӡу жәларбжьаратәи атурнир Аԥсны амҩаԥгара шазԥхьагәаҭоу. Уажәнатә Бырзентәылеи Азербаиџьани уи алахәхара иақәшаҳаҭуп. Иара убас Баграт Хәытаба идикылеит Аԥсны аспортсменцәа ҿарацәа. Урҭ аԥхьахә ҭыԥқәа рыманы ихынҳәит Москва имҩаԥысуаз косики каратэ азы Урыстәыла ачемпионат аҟынтә. Аиндаҭлара рхы аладырхәит Урыстәылатәи, Донецктәи, Аԥснытәи 600-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рҟны ахьтәы медалқәа акоманда иазааргеит Натали Романовеи Анри Адлеибеи. Араӡынқәа Анри Пачкориа, Кирилл Кәарҷиа. Арҭ аҿарацәа ҳзықәгәыӷуа аизҳара дуқәа ззыԥшу роуп ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ Демис Адлеиба. Аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы Краснодартәи ачемпионат еиҳау алига иазаамҭанытәиу ахәмарра. Сынтәа ари ачемпионат рхы аладырхәит быжь командак. Аԥснытәи акоманда Сухум Абхазиа иаднакылон Пегас 2 ҳәа хьӡыс змоу Динской араион аҟынтә амҵәышәымпыл асыҩцәа. Аиԥылара хыркәшахеит 77-71 ҳәа Аԥсны акоманда аиааирала. Ишәгәалаҳаршәоит, уи аԥхьа Аԥснытәи акоманда ишаиааихьаз ҩынтә ачемпионат иачемпионцәахахьоу Шәачатәи еизго акоманда 83-72 ҳәа. Уажәы ҳамҵәышәымпыл асыҩцәа рҽазыҟарҵоит декабр 13 рзы Новороссийск ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоу аҭактә хәмарра. Абарҭ ажәабжьқәа егьырҭ ахҭысқәа ишәыдаагалоит ахш-аҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Абзиараз, абарҭқәа рыгәнаала. Иҭабуп, Адгәыр. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳҭалеит амчыбжь ҿыц, уи иацзааит аманшәалареи алахҿыхреи. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь азы аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, уи иахҟьаны ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳаирқәа ӷәӷәара ҳаракы. Амш шәшьуеит, аха маҷк ақәа леир алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа ацәаакыра ҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус. Пицунда уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ацгәы аҽаҵәахуазар, мамзаргьы абжьыргара ахҭанакыр, амш бзиа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.